بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехер хьул букӀана нехеца цӀализе кошал гӀалимзабазул, нехеда бихьулеб букӀиналъе гӀоло, цо-цояз гьеб кошал гӀалимзабазул гӀаламаталдасан гӀаламат жодоца хӀалтӀизе гьабулевлъун. Щиб гьебин абунани, нехеца цебесеб видеоялда жиб бицараб, жодоца лъикӀалдалъун амру гьаби, амма жодоцаго гъов лъикӀлъи гьабунгутӀи, кошалдаса гӀадамал нахъе чӀвайи, жодоцаго гъов кошлъи гьаби. Гьеб нижеего цояс гьабураб гӀадинан, ай, гъос ниж кӀиго-лъабго нухалъаги кошалдаса нахъе чӀвана, ай, гъосул пикруялда рекъон, гъосда бичӀчӀиялда рекъон кошаблъун жиб кколеб гӀелмуялде балагьараб мехалъ къватӀайса жиб батараб, цинги щиб ккараб. Дагьал къоял араб мехалъ, гъов жинцаго нахъе чӀвараб гъоб кошлъи гьабулевлъун живго ватана. Дида цебего дос гъоб кӀиго нухалъаги гьабуна. Гьединаб гӀаламат жодоца цо-цояца хӀалтӀизабулеб букӀиналъе гӀоло, нехеца цӀалила ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалдасан гьел кошал гӀалимзабазул, гьаб ккола ИхӀяу гӀулумиддин абулеб тӀехь, ал-Имаму Гъазалиясул тӀоцебесеб том. Гьаниб хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, нехер гьаб халалъизеги бегьула, халалъаниги сабру гьабизе ккела, кӀвар бугеб тема букӀиналъе гӀоло. Гьаниб хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс 87-абилеб страницаялда: الباب السادس في آفات العلم وبيان علامة علماء الآخرة وعلماء السوء. Анкьабилеб бетӀерила гьеб бугила гӀалимзабазул балагьалъулъги, гьединго ахираталъул гӀалимзабазулги, гьединго кошал гӀалимзабазулги гӀаламат баян гьабиялъулъги жиб бугеб бетӀер кколел гьеб анкьабилеб бетӀер. قد ذكرنا ما ورد من فضائل العلم والعلماء. Ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, хъвалеб буго, нехеца рехсанила гьеб жо жиб бачӀараб гӀелмуялъулги гӀалимзабазулги хиралъиялъул хӀакъалъулъ. ХӀадисал рукӀа, гӀалимзабаца абураб жо букӀа, асхӀабзабаца абураб жо букӀа, нехеца цебе рехсон анила. وقد ورد في علماء السوء تشديدات عظيمة دلت على أنهم أشد الخلق عذابا يوم القيامة. Кутакаб кӀудияб къвакӀизабиял рачӀанила кошал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ. Гьезги тӀоритӀел гьабураб, гьел кошал гӀалимзаби рукӀине ругин абун, къиямасеб къоялъ гӀазабалъул рахъалъан гӀадамазул халкъалъул бищун кутакаллъун. فمن المهمات العظيمة معرفة العلامة الفارقة بين علماء الدنيا وعلماء الآخرة. Цинги хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, кӀудияб кӀвар бугел жалаздасан кколела инсанасда лъай гӀаламатал дуниялалъул гӀалимзабазда гьоркьобги, ахираталъул гӀалимзабазда гьоркьоб батӀалъи гьабулел гӀаламатал лъай цӀакъго кӀудияб кӀвар бугел жалаздасан кколела. ونعني بعلماء الدنيا علماء السوء الذين قصدهم من العلم التنعم بالدنيا والتوصل إلى الجاه والمنزلة عند أهلها. Нехее бокьараб жо бугила дуниялалъул гӀалимзабин абиялдалъун, гьедин гьел кошал гӀалимзаби рокьулила нехее абизе. Гьел кошал гӀалимзабазул къасд-ниятги бугеб гӀелмуялдасан дуниялалдалъун жодоца кеп босизе. Гьединго гӀелмуялдалъун жодор къасдги бугеб гӀадамазда гьоркьоб жодор авторитет, кӀодолъи, тӀадегӀанлъиялде нух бачине. Гьединго гъоб гӀелмуялдалъун жодор къасд-ниятги бугеб, гъоб дуниялалъул агьлуялда аскӀоб цо жодое даража щвезе. قال صلى الله عليه وسلم: إن أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: гӀадамазул гӀазабалъул рахъалъан къиямасеб къоялъ бищун кутакав чи гӀалимчи вугила, Аллагьас гьесул гӀелмуялдалъун гьесие пайда гьабичӀо, гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабичӀо. وعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يكون المرء عالما حتى يكون بعلمه عاملا. Гьединго аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицанила, аварагас абунила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чи гӀалимавлъун вукӀунарила, жинца жиндир гӀилмуялда гӀамал гьабулевлъун жив вукӀинан, гӀилмуялда гӀамал гьабун гуронани гӀалимчилъун чи вукӀунарила. وقال صلى الله عليه وسلم: العلم علمان، علم على اللسان، فذلك حجة الله تعالى على خلقه، وعلم في القلب، فذلك العلم النافع. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, гӀилмуйила кӀиго батӀияб тайпалда бугила. ТӀоцебесеб тайпа гьеб бугила гӀадамазул мацӀалда жиб букӀунеб гӀилму, нехеца загьиралда жиб цӀалулеб. Гьеб гӀилму букӀунила гӀадамазда данде, оз гьеб гӀилмуялда гӀамал гьабичӀонани, Аллагьасул хӀужжалъун букӀунеб гӀилму бугила. КӀиабилеб тайпа бугила гӀилмуялъул, гьеб бугила гӀилму инсанасул рекӀелъ жиб букӀунеб, гьеб гӀилмуги бугила жинца инсанасе пайда гьабулеб гӀилму. وقال صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر الزمان عباد جهال وعلماء فساق. Цоги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, ахир заманалда рукӀине ругила гӀибадат гьабулел чагӀи, амма жал жагьилал. Жагьилал Аллагьасе гӀибадат гьабулел чагӀи рукӀине ругила. Гьединго Аллагьасе гӀасилъулел гӀалимзабиги рукӀине ругила ахир заманалда. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تتعلموا العلم لتباهوا به العلماء وتماروا به السفهاء ولتصرفوا به وجوه الناس إليكم. Аварагас цоги абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца гӀилму лъазе абугейила, нуж гьеб гӀилмуялдалъун гӀалимзабаздехун чӀухӀизе букӀине. Гьединго нужеца гӀилму лъазе абугейила, нуж гьеб гӀилмуялдалъун ахӀмакъал гӀантал чагӀигун дагӀбадизе рукӀине. Гьединго нужеца гӀилму лъазе абугейила, нужеца гьеб гӀилмуялдалъун гӀадамазул гьурмал нужедехун руссине рукӀине, гьединаб нияталдалъунги лъазе абугейила. فمن فعل ذلك فهو في النار. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нехеца агъаб цӀалараб жо гьабун щив чи вугонигийила, гьев жужахӀалъув вукӀине вугила. ГӀилму лъазабулеб буго гъолдалъун гӀалимзабаздехун жив чӀухӀизе вукӀин. Гьединго гӀилму лъазабулеб буго ахӀмакъал гӀантал чагӀигун жив дагӀбадизе вукӀин. Гьединго гӀилму лъазабулеб буго гӀадамазул гьурмал жиндехун руссинаризе рукӀин. Гьеб гьабун щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев чи жужахӀалъув вукӀине вугила. وقال صلى الله عليه وسلم: من كتم علما عنده ألجمه الله بلجام من نار. Цоги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги жинда аскӀоб бугеб гӀилму жинца бахчун, Аллагьас гьесда къиямасеб къоялъ жужахӀалъул цӀаялъул чӀолохъжоялдалъун чӀолохъжо базе бугила. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб цебегӀанго гьаб ИхӀяалда баян гьабураб буго, агьлулъун вугев чиясдаса гъоб гӀилму бахчунин абун. Гьединан агьлулъун вугев чиясдаса гъоб гӀилму бахчанани, гьеб мехалъ балила Аллагьас гъосда жужахӀалъул цӀаялъул чӀолохъжо. وقال صلى الله عليه وسلم: لأنا من غير الدجال أخوف عليكم من الدجال. فقيل: وما ذلك؟ فقال: من الأئمة المضلين. Цоги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, дун Дажжал горев чиясдасаги цӀикӀкӀун нужеда хӀинкъулила Дажжалидасаги, Дажжалидасаги нужеда жив Дажжал горесдаса хӀинкъулила. Цинги аварагас абунила гьев щивин абун. Цинги аварагас абунила, гьел ругин абун, имамзаби жодоца гӀадамал къосине гьарулел, гьездаса жив хӀинкъулила Дажжалидасаги цӀикӀкӀун. وقال صلى الله عليه وسلم: من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. Цоги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги жив гӀелмуялъул рахъалъан цӀикӀкӀун, амма жив тӀовитӀиялъул рахъалъан цӀикӀкӀинчӀогун, гьев жив цӀикӀкӀунарила Аллагьасдасан рикӀкӀалъиялъул рахъалъан гуронани. وأما الآثار فقد قال عمر رضي الله عنه: إن أخوف ما أخاف على هذه الأمة المنافق العليم. Гьанже асаралин абунанани, ай асхӀабзабаца, яги гӀалимзабаца, яги имамзабаца рицарал хабарал. Гьелин абунани, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абунила: ХӀакълъунго, дун гьаб умматалда бищун хӀинкъулеб жо бугила гӀалимав мунафикъчи. قالوا: وكيف يكون منافقا عالما؟ Цинги аскӀор рукӀараз абунила ГӀумар асхӀабасде радияллагьу гӀанхуясде: кинила чи вукӀунев мунафикълъунги гӀалимавлъунги? ГӀалимавлъунги мунафикълъунги чи кинила вукӀунев? قال: عليم اللسان جاهل القلب والعمل. Цинги ГӀумар асхӀабас абунила радияллагьу гӀанхуяс: гьединав чи вуккулила жиндир мацӀ гӀалимав, амма ракӀги гӀамалги жиндир жагьилав, гӀамалги гьечӀев, ракӀги жиндир жагьилав чи кколила гӀалимав мунафикъчи. وقيل لإبراهيم بن عيينة, абулеб буго, ГӀуяйнатил вас Ибрагьим абулев дуниял рехун тараздасан кколев вугев, гьесда абулеб буго: أي الناس أطول ندما؟ Пашманлъиялъул рахъалъан халатал гӀадамазул щивин абун, цӀикӀкӀун пашманлъулев щивила гӀадамазул. قال: أما في عاجل الدنيا فصانع المعروف إلى من لا يشكره. Дуниялалъул рокъойин абунани, гьев вугила жинца жиндие шукру абуларев чиясе лъикӀлъи абулев чи, ай данде жо абуларев, баркалла абун бугонаниги, гьединан шукру гьабуларев чиясе жинца лъикӀлъи абулев чи вугила дуниялалъул рокъов пашманлъиялъул рахъалъан гӀадамазул бищун халатав чи. وأما عند الموت فعالم مفرط. Дов Ибрагьим ибну ГӀуяйнатица абулеб буго, хвеялда аскӀоб жинца гӀорхъохъа ине гьабурав гӀалимчи. Ай, жинца гӀелмуялда гӀамалги гьабичӀогун, гьединан гӀорхъохъа ин гьабурав гӀалимчи вугила хвалда аскӀоб жив гӀадамазул пашманлъиялъул рахъалъан халатав чи. وقال ابن المبارك: لا يزال المرء عالما ما طلب العلم. Ибнул Мубаракаца абулеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, чи гӀалимавлъун тӀаса унарила жинца гӀилму тӀалаб гьабулебгӀан заманаялъ. فإذا ظن أنه قد علم فقد جهل. Гьанже гъоса инсанасда ракӀал тӀад бергьараб мехалъ, ракӀалде ккананани ва жинда гьанже лъалин абун, гӀилму лъан бахъанин абун, гьеб мехалъ гьев чи жагьилавлъун лъугьунел. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله: إني لأرحم ثلاثة. Фудайл ибну ГӀияд абулев гӀалимчияс абулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: живила гурхӀизего гурхӀулела лъабго чиясда: عزيز قوم ذل، وغني قوم افتقر، وعليما تلعب به الدنيا. ТӀоцебесев вугила жив гурхӀулевин абулеб буго ГӀиядил вас Фудайлица, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Дов къавмалда гьоркьосан жив тӀадегӀанав вукӀарав чи гӀодовегӀанлъарав, гьев чиясда жив гурхӀулила, тӀоцебесеб. КӀиабилев, къавмалда гьоркьов, гӀадамазда гьоркьов жив бечедав вукӀарав хадув мискинлъарав. Лъабабилев чи вугила жив гурхӀулев гӀалимчи, жинда тӀад дуниял басандилев бугев, гьединав гӀалимчиясдаги жив гурхӀулила. وقال الحسن: عقوبة العلماء موت القلب، وموت القلب طلب الدنيا بعمل الآخرة. ХӀасанул Басри абун вукӀана, радияллагьу гӀангьу, жинда асхӀабзаби рихьарав табигӀин жинда абулев, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб буго, гӀалимзабазе гьабулеб гӀакъуба бугила, гьезие бугеб гӀакъуба бугила жодор ракӀал хвейи. Гьанже ракӀ хвейиги букӀунила ахираталъул гӀамалалдалъун дуниял тӀалабаби, гьабулеб гӀамалалдалъун жинца дуниял тӀалабаби. وقال صلى الله عليه وسلم: إن العالم لا يعذب عذابا يطيف به أهل النار استعظاما لشدة عذابه. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс рахӀматуллагьи гӀалайгьи. ХӀакълъунго гӀалимчиясе гӀазаб гьабизего гьабулела, гъов гӀалимчиясда сорун лъугьинеги лъугьинела жужахӀалъул агьлу гъосие гьабулеб гӀазаб жодода кӀудияблъун бихьун. أراد به العالم الفاجر. Аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бокьанила гъодинан гӀазаб гьабулев гӀалимчиясдалъун кошав гӀалимчи, гьединав кошав гӀалимчиясе гӀазаб гьабулел Аллагьас. وقال أسامة بن زيد: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Зайдил вас Усамат абулев асхӀабас абунила, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, дида авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абуларагӀанила: «يؤتى بالعالم يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتابه فيدور بها كما يدور الحمار بالرحى فيطيف به أهل النار فيقولون: ما لك؟» Аварагас абунила, къиямасеб къоялъ гӀалимчиги вачун рачӀунила, цинги гъов гӀалимчи жужахӀалъув рехулила, цинги дов гӀалимчиясул чохьонисан бакьал делун рачӀунила, цинги гъов гъолда соризавулила, сорулила жужахӀалъув, доб хӀама сорулеб гӀадинан гъомахалъ ролъ жо хунеб, цинги гьобо букӀун буго хӀамидаги бухьун гъоб хӀама жиндалъун сорулеб. Гьединан хӀама гьобоялдалъун сорулеб гӀадинан, жужахӀалъув гъов гӀалимчи соризе вугила жиндир чохьониса бакьалги делун. Цинги жужахӀалъул агьлу гъосе сорун лъугьунила, гъоз абулила дуй щибинав. فيقول: كنت آمر بالخير ولا آتيه، وأنهى عن الشر وآتيه. Цинги дов гӀалимчияс абулила, дун вукӀанин абун дуниялалъул рокъов дица гӀадамазда лъикӀалдалъун амру гьабулев, амма гьеб лъикӀлъи гьабиялде дунго вачӀунаронил. Дица гӀадамал квешалдаса нахъе чӀваланила, гьеб квешлъи гьабиялде дунго вачӀунанил. Гьанже щай гъоб гӀалимзабазде гӀазаб цӀикӀкӀинабулеб? Гьебги ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: «وإنما يضاعف عذاب العالم في معصيته لأنه عصى عن علم». ГӀалимчиясе гӀазаб жиб цӀикӀкӀинабулебгойила, гъос гьабураб гӀасилъиялъулъ, щайгурелъул гъов лъазеги лъан Аллагьасе гӀасилъанил, гьелъул гъосе гӀазаб цӀикӀкӀинабулел. ДагьалкьагӀанги хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: «وقال عيسى عليه السلام: مثل علماء السوء كمثل صخرة وقعت على فم النهر لا هي تشرب ولا هي تترك الماء يخلص إلى الزرع». ГӀиса аварагас абунила, гӀалайгьиссалам, квешал гӀалимзабазул мисал бугила цо кьуруялъул мисал, жиб ккараб гъоб гӀоралъул бетӀералда, гӀоралъул кӀалтӀа жиб чӀараб, гьортараб кьуруялъул мисал бугила квешал гӀалимзабазул мисал. Гъоб кьуруялъ жинцаго гъоб лъин гьекъолареб, гьединго гъоб кьуруялъ жинцаго лъин бекьараб жоялде инеги биччалареб. Гьединаб мисал бугила квешал гӀалимзабазул мисал. ومثل علماء السوء مثل قناة الحش ظاهرها جس وباطنها نتن. Гьединго квешал гӀалимзабазул мисал бугила гъоб канализациялъул турбаялъул мисал, турбаялъул мисал. Гъоб турбаялъул загьир тӀасан бихьизе гачул гьабураб жо бугеб. БатӀиналда жаниса рахъ жиндир бугеб нажасаб жоялъул цӀураб ракӀ къалеб. Гьединаб мисал бугила квешал гӀалимзабазул. ومثل القبور ظاهرها عامر وباطنها عظام الموتى. Гьединго дол квешал гӀалимзабазул мисал бугила хабзазул мисал, хабзазул загьир тӀасан жиб букӀунеб къачӀан, занабаздалъун жиб къачӀан букӀунеб, батӀин жаниса рахъ гъол хабзазул хварал чагӀазул рукьбузул цӀун букӀунеб. فهذه الأخبار والآثار تبين أن العالم الذي هو من أبناء الدنيا أخص حالا وأشد عذابا من الجاهل. Гьал нехеца рицарал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи асарацаги баян гьабулела, гьедин гьев гӀалимчи жив вукӀин дуниялалъул гӀалимзабаздасан гӀодовегӀанлъун хӀалалъул рахъалъан, гьединго жив къиямасеб къоялъ гӀазабалъул рахъалъан кутакавлъун вукӀуневлъи баян гьабулела гъов жагьилав чиясдасаги. Дуниялалъул гӀалимзабаздасан жив вугев гӀалимчи гьев вукӀунела бищун гӀодовегӀанлъунги, гьединго гӀазабалъул рахъалъан кутакавлъунги жагьил чиясдаги. وأن الفائزين المقربين هم علماء الآخرة ولهم علامات. Жодоца талихӀалда кверщел батарал, Аллагьасда гӀагарлъарал лъикӀал гӀалимзаби гьел ругила ахираталъул гӀалимзаби, гьезиеги гӀемерал гӀаламатал ругила. ИхӀяалъул шархӀ «ИтхӀафу садатил муттакъин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс гьел ахираталъул гӀалимзабазде 12 гӀаламат рехсанин абун. Аллагьас тӀоцебе диеги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги, гьединго гӀенеккаразеги, гьединго нехеца лъикӀалдалъун амру гьабулеб бугонани, гьеб лъикӀлъиялда нилъ нахърилълъинеги, квешалдаса нахъе чӀвалеб бугонани, гьелдаса нилъго рикӀкӀалъизеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Нехеца гьаб видео гьалда тӀубазабила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.